Ajolo wuro episode me ngeyo pacha tini bere 5 un ngene 5 5 wan kali episode achiel me ngeyo pacha me kata tira i Kennedy Bob Entertainment TV YouTube channel. Kan ene ni cawa 2 me itieno. I dwe me abiro ni omitu miyo koco ducu pi ngeyo koyo kom ngwen kede jo me ot angwen nyo ngwen kede family mere. Ceng abicel atino ni ongeyo wunu koyo kom min bie. Ceng abicel abina ma lobo men atino ni tingeyo wunu ngo me nyuto ni ngwen acwe. Eke ceng abicel lokene ma lobo men abino ni tingeyo wunu yom con nu jo ma ye ngwen ni ngo. Eka do ceng abicel me agikki mere me dwe me abiro ni tingeyo wunu ngwen kar ti kwan adi kede nyingi jo luongo ni ngo. Wek wor wunu ka tira me wek oniang wunu kopi kom min bie. Pwoyo wunu matek. Muzee opwoyo dong dwoko dong tutwal bibino konyowa dong tyelo apola apola dong. Kode en waci ng'ato ni oneno video kato ce de jo kene robe dipo oneno video kato ce tye neno man en nyi kede kwena me ya iye. An ya Muzee Chong Alphonse. Muzee Chong Alphonse. Paca dit i Minakulu. Minakulu. Lira ka ati Lira City West. Lira City West. Village oluongo Ober Kampala. Ober Kampala. Ti do kede mwaka adi? 75. Mwaka 75. Okay. So tina miti kodo oniang wan kopi ko min bie. Ko chak kiti ngwen na chwe ni yai ka kwene. Ngwen Nyoko akelo ngwen dong miyo ngwen chak chwe jo neno ngwen te chwe ni mucha here ni ngo. Ngwen ka kare me romo koso pole wok en gin ducu bedo i bie. Bedo i bie. Okay. Ka kare me romo pole wok i ba i dwe me angwen. Nongo bedo i bie pi mwaka achiel. Nongo bedo i bie pi mwaka achiel. Ka ocweyo ko i dwe me angwen ne mwaka ni, ba awuoro mere ni, dok akuro wa mwaka abino 70 1225 i dwe me angwen, te dok bino cwer. Okay. So, kodo ket kit ni, bie cako bino me bedo bie ni ngo? Bie me ngwen cwe iye ni? Bie cakre kiti i kare ma ngwen ocwe, ka in ineno ngwen cwe en ame pe omako gin lilo koco, pote ca pote ca yao koco. Ka pote no ya i kome. Ka pote ca oya yao koco mo luongo ni lilo mere. Ka do yere ni oya. Yece ni do oya koco. Aya gin ka inwongo ka tye awot i ngwen ducu dong ka tye owoto gin aryo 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 awot i lwor acel obedo dako acel obedo ico. So gin joni gin dong woto te golo piny ka kana gin ogolo ca gin dong te bedo kuno aya en en obedo dako ni en dong te doko oko dong te bedo me nywalo me nywal kuno nywalo okok okok. Tucel okene bedo ngwen. Aya en okok ce en aye dong te bedo timo gin dong te bedo cweyo bye. Gin dong te bedo yiko bye, yiko bye, yiko bye. Ka dong oyiko dong abye dong twe dit atek. Nongo en min bye ni dong tye ka kano me oyiko iye. Ame en gin bedo iye kunu gin kede cware. Ame gin ducu bedo ngwen. Gin ducu bedo ngwen. Gin ducu dong obedo ngwen. Aya dong kunu okok ame bedo bote en min bye. Obedo man olwongo ni oregedeng, kok ka komgi pwod te tar atara, komgi yom, olwongo ni oregedeng. Aye ka inen wiye dong tye adoko dong arema, mono dong okwanyo oko, mono gin jo abino i gedo. En atitino ca nongo en tye awot i medo kede naka te tuno i kare moro mere dong ka ngwen dong en dong odoko adit nongo dong tye kakare. Ode ocweyo gin okok yiko dong aber ame. Kadi in ikony bye en nongo ode tye apwot ame bedo kene i bye kunu. So ka in ikonyo ka in pur inwongo en mi kana mine tye iye ca, in pe iromo nwongo pwene kadi ya ikonyo bye no oko ireto oko ducu wek pe odok okok ka bino yiko bye. Ka pud pe inwongo. Ka pud pe inwongo min. Min bye no aye nywalo okok. Eh, myero nywalo okok. Aka en okok ducu en aye te yiko bye. En aye te yiko bye do. So, nyuto ni ngwen acwe ni min bye no aye nywalo. Min bye aye nywalo do. Okay. En min bye cere ka in ikunyo en min bye ite loyo ko bwo ode cani ipoko ko in inwongo en tye kunnu gin kede cware. Gin kede gin aryo. Me gin ducu wiye nongo obedo ngwen dude ca aye nongo obedo iye ni en aye dong nongo obedo me me nywalo kadi ngwen kadi ngo ento kom cware ni bedo kom ngwen ame dang Kite rik in ineno, rik tye kede ca. En kite me formation ne biye dang bedo kede en. Biye dang ere kede en. Okay. So, biye biye dang ko kite dong in ikonyo min oko kite me kade ke ikonyo kite ikonyo biye tunu be min biye tinwongo. Ti nongo min bye nyo ti neko konye de kwanyo konye iye bye no. Pwod bye no medde kede dongo aya. Pe dong bedo tye okok iye dang ya kobo ko. E okok iye dang ya kobo. Kobo dang koko ko, kobo ko, kok dang rwenyo ko. So nyuto ni nongo bye no Ai dang dong kobo akoba kono nyo to atoa dang dong pien dong pe dong temo temo ka rwode no noko basta dong gine ko pien ngat a myero supporting gi pe. E dong nongo tye. E dang dong te nongo ni bye no dong oto ko. Bye no oto. E en aye koni bye oto ko. En bye oto ko ni. Nongo min bye aye. Nongo min bye nyo ka pe nyo okobo ko. Nyo okobo ko. E min bye dang kobo. E oromo kobo gin okobo ko dong. E romo ikobo gin oko ya ki kano dong gin oke bye. E bye no dong te bino to da oko. Te bino to oko. E. Aka bye no ka oto kite kare dong jo time ngo gwen pe dong pe dong cwe. A a kare gin ne gem ye cwe da dong pe. Gin en min bye aye dang. Gin aye dang gin aye dang nywalo min ngwen. E e. Okay. Dok omiyo kor ni min bye ni pien bedo iyi bye. E. En aye o tye no dang en miyo en bedo iyi bye. Ko kit in ipwony bye min bye i bye okene, kadi ti kelo i bye moro ma oto kono romo medde kede in ayara. I wel ka dok obedo en bedo reactivating teki dong en dok tye oero nywalo dok yo okok gi ngo gi ca i ngwen mo dok romo bedo dok onongo coke dok ka cako ye ki tit en bin en bye dong tye kite moro tye en okene ka en arik tye bedo me ngwen ne aripa aye cwe iye ka obino neko mono oko aya gin me agoro te bino dok iye dok bedo active. Ee, ka rik biro biyo ame ame nongo aripo cwe iye. Ee, te to oko Te to oko. Ee, te ka okok me gin me agoro dok obino iye. Te dok cako ya dok Ngwen ma iti. ngwen ma agoro te bino dok. Ee, agoro iye dok te bedo cwe dok Bedo cwe dok. ee, pe dok aripo. Ee, ci nyuto nongo timere ki nyuto ni nongo me acakki mere ce nongo acakki jo cako yubo namba acel obedo aripo. Ee, nongo obedo aripo. Ka, Then jo nge- ee, ka gino te timre nyo gino te kobo oko nyo te min bye ca te to oko. Aya te rii aye ka koko kene dok jo mukene dok te bino donyo iye ka gin me aripo aye me agoro aye obino donyo i gin me aripo byeno dok ya dok ititte ento gin ka ngwene dong acwe iye cwe ngwen me en na dong onongo tye iye kano ni En tye iye kano. pe en na rik tye cani. Okay. So biye acel acel min biye bedo adi iye? Bedo kom acel. Bedo min biye acel lake? Bedo min acel kede cware dong acel. Kede cware dong acel. Ento min biye dang jo camo ko kiti konya ni nongo kom. Min biye jo camo do jo amaro camo kopi ko moo moo ni obulo mono pe ko mono obula abula obo gine ko ikome nyo gino te bula abula. Ee to nyuto ni ka i. Pe nwo titidi ba nwo kom dit lero ko kom dang bala bala twon cing ni nyo dang akato nyo bala mito bodo ba twon tyelo. Ee, co nyuto ni ka koma me ame dong en obedo iye kunne mo dongo aber, doko koma dit adita dong. Doko adit dong aka dong te tuni kare mo te to. Te to dong, nongo rii dong. En gin na kelo kop i kom gin ka oto ame pe dok oyiko dok en min biye okene, aya biyene dong to oto oko. Okay. Co min biye romo bedo dang tunu mo ki ba abic. Ya bedo ka mwaka acel, ya mono dong. Mono dong ngecere iye tek ba. Pien tye piny kuca dong gite me loka loka dong nongo dong scientist okene aye dong myero obed iye. Okay. Aya dong opwoyo matek. Ber. Ya, mon nu en nongo i kom ngwen kede family mere. Ka pud pe subscribing, subscribing okoco wek pe ibed kede kare me missing episode doro keken me ngeyo paco. Akato atira i ceng abicel i ceng abicel cawa aryo me ityeno i Kennedy Bob Entertainment TV YouTube channel kani neni. Pwoyo wunu matek.